Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin kaum muslimin, sidang para jamaah, para tulabah yang dirahmati Allah sekalian. Marilah pada kesempatan yang mulia dan berbahagia nyoe, senantiasa geutanyoe taucab syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah mantong neubri kepada geutanyoe kesempatan untuk memperbaiki dan berbenah diri di dalam sisa-sisa kehidupan geutanyoe siat sapoe teuk di alam permukaan dunia yang fana nyoe. Semoga kesempatan yang tamiliki lé geutanyoe akan mampu menambah semangat dan motivasi dalam udeb tanyoe untuk memperbaiki pat mantong kesalahan dan menambah setiap kekurangan, baik nyan merupakan persoalan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun persoalan-persoalan di dalam geutanyoe berhablum minan nas. Karena pada dasar jih, setiap gerak-gerik geutanyoe, detik nafas nyang geutanyoe peuteubiet banmandum akan neupeutanggung jaweueb lé Allah. La tazulu qadama 'abdin hatta yas'ula an arba'ati khisal. Hana miseuk tapak geutanyoe hamba, sigohlom Allah neutanyong peuet macam persoalan, peuet peukara nyang neupeutanggung jaweueb teugeubangkét teungoh di Yaumil Mahsyar. Teulheueh geugulong alam nyoe, geupeuhanco lé Allah deungon seuhancur-hancurnya. La tara fiha iwaja wala amta. Hana lé nyang manyang, hana lé nyang miyueb, hana lé nyang lhok. Bandum rata keuadaan, jadilah nyang takeunal lé geutanyoe nyang taseubut-seubut deungon Padang Mahsyar. Watée di saat ka hana lé Nyang lagée nyan sama deungon umat manusia pun hana lé, makhluk hana lé, bandum maté. Hana nyang seulamat meusidroe pih. Jangankan geutanyoe, malaikat nyang cok nyawöng maté. Malaikat nyang tukang tarék nyawöng maté. Nyan malaikat nyan tugaih geuhnyan, gobnyan tarék-tarék nyawöng gob, tapi droeneuh nyan juga maté. Mampu lom tanyoe nyang tugaih bagian tuléh-tuléh tok, maka leubeh lom maté. Watée ka abéh ubena makhluk, neukheun lé Allah Taala bak malaikat Izrail, "Wahai Izrail, ka abéh tatarek nyawöng ubena makhluk lôn?" "Ka abéh, ya Allah." "Na tinggai?" "Hana lé." "Jibril, Mikail, Israfil?" "Ka lheueh, ya Allah." "Teuma ka abéh?" "Ka." "Manyén tho sidroe teuk nyan?" "Oh, nyoe arak tuwoe keudroe geuh." "Hai malaikat lôn, na teuingat gata feureuman lôn, 'Kullu nafsin dha'iqatul maut', tieb-tieb nyang meunyawöng bandum akan dirasa maté?" "Na, ya Allah." "Ah, meunyoe meunan peue lom?" Beudôh malaikat maut geucabot roh droe keudroe geuh. Hinan lah baru sadar sesadar-sadarnya bahwa buet teusuet nyawöng bukanlah perkara yang mudah, tapi perkara yang payah dan menyakitkan. Hinan baru iteubiet su geuh malaikat maut, "Ya Allah, dak meulôn teupeue lagée nyoe sakét, kon bék teuga-teuga that lôn rintak nyawöng ureuëng mukmin. Maté ka abéh keupeue lom?" Hana lé nyang tinggai. Watée ka abéh makhluk ban-bandum neutimpla lé Allah Taala. Beutôi neutimpla. "Limanil mulkil yaum?" Soe raja uroe nyoe? Soe nyang teuga uroe nyoe? Soe nyang hebat uroe nyoe? Neutanyong lé Allah. Beudôh. Nyang mudeb masa lam donya jameun tapajoh raseuki lôn, tangui nikmat lôn. Tapi enggan untuk tasujud, malah takufur terhadap nikmat nyang ka lheueh lôn bi. Meurasa droe teuh hebat udeb lam donya, han tatem ibadat, han tatem patéh peurintah lôn. Beudôh. Yue beudôh lé Allah. Aci siat keuneuk jak kalon toh ureuëng nyang teuga-teuga, ci beudôh. Hana soe seuôt. Meusidroe hana soe seuôt. Seungab banmandum. Peumimpin-peumimpin seungab, raja-raja seungab, hana karu. Payah neujaweueb keu droeneuh lé Allah. Beuneujaweueb, "Lillahil wahidil qahhar." Keurajaan uroe nyoe milék Allah nyang Maha Peurkasa, Allah nyang Maha Teuga, Al-Wahid, nyang tunggal, nyang tiada syarikah. La syarikalah, hana meusyarikat baginya Allah. Tidak ada sekutu. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah. Al-Wahid lagi Qahar. Lôn Tuhan. Neukheun lé Allah. Keu lôn ka seumah. "Wa ani'buduni," neukheun lé Allah. Lôn ka seumah. Keu lôn ka ibadat. Lôn nyang teuga uroe nyoe. Hana ureuëng laén. Tanyoe hamba nyang dhaif, Al-Qahar itu milék Allah. Hana teuga, tanyoe hana kaya uroe nyoe, bék tapike tanyoe kaya teutat-tat, hana. Dah hana teuga. Daleh pih duek teuga tanyoe pane na teuga meutanoh kadang han ék tabeuet ngon geujok saboh cak. Ya. Pulom kadang umu-umu teuh 60 thon bèk lé tapeugah taneuk beuet tanoh droe teuh han ék tajak lé. Ya. Watèe ka lagèe nyan, geutanyoe peugah, peue nyang akan geupeutanggung jaweueb lé Tuhan. Lheueh nyan barô geupeugah geubangkét Rasul geutanyoe nyang peurtama sekali. Geubangkét Rasulullah sallallahu alaihi wasallam phon-phon that, kemudian para sahabat, kemudian barô geutanyoe umat. Teuduek-duek, teuduek-duek di padang mahsyar. Lagèe ulat jiteubiet lam musém ujeuen, teuduek-duek, teuduek-duek banmandum dalam keuadaan tatangah u langèt, tatangah u ateueh. Tatangah u ateueh geutanyoe ta-eu u ateueh. Teutahe-tahe, teutahe-tahe tanpa pakaian, hana ija meusikrek pih bak badan teuh, bandum tulhon. Tulhon. Kok gli teuh. Hai neubayang umat mulai masa Nabi Adam sampoe akhé zameun singoh teuduek-duek geubangkét dalam keuadaan teulanjang. Miliaran manusia banmandum tulhon, kok gura hi teuh. Tapi bèk na program nyoe singoh teugeubangkét keuneuk tunyok-tunyok hana. Ya. Dan bèk bayang singoh peue na malèe teuh, hana malèe-malèe singoh. Hana meurumpok peureumeun tagoe. Ya. Bèk lé tapeugah watèe kiamat lam tsunami hana teurumpok peureumeun tagoe. Hana teurumpok peureumeun tagoe. Jangankan keu atra peue laén, meuharta tiek-tiek hana teuingat teuh. Nyan lam tsunami. Ya, apalagi singoh sideh. Watèe lheueh nyan, barulah di situlah kali pertama geutanyoe akan geupeutanggung jaweueb lé Allah. Peue tanda peutanggung jaweueb? An umrihi fima afna. Umu nyang ka geubri lé Allah Taala ho tapeuabéh. Nyang na umu 50 thon, na umu 60 thon, nyang na umu 30 thon, nyang na umu 45 thon, ho abéh umu nyan, peuabéh lagèe abéh èk lam ujeuen. Peuabéh umu hana thèe-thèe, thèe-thèe ka meulinggai. Lalè, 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 lalè tanyoe. Ya. Plueng sagoe nyoe jak sagoe jih, ihôi lé bisan nyoe, ihôi lé bisan jih, tiep-tiep hari tanyoe gabuek deungon nyan. Na aneuk miet teulimong. Hai nyan ureueng tuha-tuha jameun daerah nyan aneuk miet nyoe lawét nyoe pane aneuk miet abéh teuga dua lhèe jareueng peuet cit ka malèe geuh. Eh? Ya. Na aneuk miet geulimong, man limong kon limong boh meulintèe, limong boh besan. Nyan bak limong boh besan nyan intat kuweh besan nyoe, intat keukarah besan jih, intat u bajèe besan nyoe, khauri besan nyoe, khauri besan. Ngon bak geujak-jak bak besan ngon nyan abéh watèe. Han geurumpok jak beuet. Eh? Ya. Teupah uroe beuet kadang uroe peue lé tanyoe, peue uroe Minggu, dah kala uroe Sabtu. Dia tanya ngai keupeue meucéh uroe Minggu nyan intat bu karah. Nyoe tajak uroe Sabtu hanjeuet tapre beuet. Beupah uroe Sabtu Minggu tanyoe ngat na alasan jeuet pre beuet. Na meunan. Ha. Nyang kai tanyoe. Lé teuh. Beureukat tan lé ju. Lalè-lalè, bak lalè-lalè droe seupôt hana teurumpok teupeu. Sibok droe seupôt. Jameun takalon ureueng chik geutanyoe aneuk geuh 10 nyan u meulasah geuteumé jak, azan geuteumé, dumpeue geuteumé. Ha, peue? Hana peue nyang penting baik pajoh kaméng. Ya. Ya. Sineuk nyan, nèk-nèk tanyoe, ureueng chik-ureueng chik tanyoe. Aneuk geulapan gobnyan, teuh seupôt nyan u blang ka lheueh geujak, eumpeuen kaméng ka lheueh, eumpeuen leumo ka lheueh, ka lheueh trok u meulasah keudeh. Trok u meulasah deh ka geureumpok seumbahyang jamaah Maghrib, geureumpok seumbahyang jamaah Isya, abéh Isya barô geuwoe. Nyoe buleuen puasa geuteumé beuet lom. Nyan aneuk geulimong, geumeu'ue beuôk sagai, itanyoe tameu'ue geuthat jai uroe nyoe. Nyan hana sit takeureuja, hana sit tameukat kueh tambelan. Ya. Nyoe kan? Aneuk teudua di ureueng chik tanyoe aneuk lapan. Tapi beureukat umu gobnyan, beureukat udeb gobnyan, ék geubi beulanja keu geutanyoe nyang lapan. Itanyoe aneuk teudua, buet hana tateupeue-teupeue ka lheueh tapeulaku. Mantong cit tapeugah, "Tasusah ku lawét nyoe." Tuan peugah pih susah, Teungku, pulang ka ijak sikula, ijak beuet lawét nyoe ka ijak kuliah. Hana meututoe pih raseuki di ayah aneuk miet lawét nyoe teugeujak u blang hanjeuet meuta-eu geupih, hanjeuet meuta-ingat pih. Bèk lé tapeugah talakèe nyang milu cuet keuhai teumé kong. Ya. Nyang keu nyoe nyang bak tapike nyoe habéh umu nyan. Peue habéh keudroe, taboh umu nyang boh udeb tanyoe cit buet tan teuthèe-thèe, hana thèe-thèe. Nyoe mak kan? Han thèe-thèe, han thèe-thèe ka lahé teuh. Han thèe-thèe ka jeuet taplueng, han thèe-thèe ka rayeuk. Nyoe. Han thèe-thèe ka gadih, han thèe-thèe ka na lakoe. Ya, han thèe lheueh na lakoe, han thèe-thèe ka na aneuk miet. Han thèe lheueh na aneuk miet, han thèe-thèe ka rayeuk, uma ka rayeuk, tantang beurota bang kudingku. Kan sering tanyoe tapeugah-peugah meunan. Memang hana tarasa tanyoe ngon aneuk droe teuh. Pajan tarasa teuh taeu aneuk gob. Nanti sigoe-goe kadang tanyoe keunan nyang gampông di luwa kan. Ya, meusti lagèe lôn di Aceh Timu, lagèe ureueng droen kadang, walaupun kon tameurantok ni di Garut ideh ataupun di Batèe ideh, tatawoe u rumoh sigoe, "Hai, soe po aneuk miet nyan?" "Aneuk si pulan." "Oh, mau beda ya, ka. Jameun uroe jih ubé." Oh, iya. Iya kan? Entang beurota ban keupala ubé-ubé raya ka lagoe. Ya, ni. Nyang meunan cit, buet na thèe-thèe, thèe-thèe ka rayeuk, thèe-thèe ka na aneuk miet, han thèe-thèe ka na meulintèe, han thèe-thèe ka na cucoe, han thèe-thèe ka maté. Ah, ka meuninggai. Makanya neupeutanggung jaweueb lé Tuhan. Ho dapeuet habéh umu nyan. Wa an jasadihi, dan teuntang tuboh nyang ka neubi lé Allah, fima abla, ho binasa, pakon brôk. Tuboh teuh ubé-ubé daya sapo geubi. Nyan leupah brat tajaga tuboh nyan hana meutu'oh meujaga pih. Nyan ho brôk tuboh nyan, ho binasa tuboh nyan, ho tangui tuboh nyan, peue tangui untuk ibadat, ataupun lalée di tanyoe ngon tuboh nyan sehingga jeuet keu maksiet. Gadoh bak tacét-cét tuboh keudroe teuh. Meunyoe surah geutanyoe ureueng inong, gadoh bak tahiah-hiah tuboh, sibok bak tapeulagak lagak nyang zahir, seumeuntara nyang batin kuto aju-aju. Tanyong lé Allah Taala, pakon jeuet lapée dari teuga, pakon jeuet lapée. Saboh ureueng watée lheueh teuga geukadang tuwoe keu ibadat. Watée ka lapée barô brat ingat keu ibadat. Watée ka han ék geuseuk lé nyang barô, alah dak meuteuga kuat deungoe-deungoe beuet keudroe kutungku. Malawét nyoe hana kutu'oh peugah lé tungku peuseuk aja lé. Alah, bèk hana tatunyok, meurukan di teuga hon taju. Mandum ureueng meunan. Hawa ku gak jak-jak beuet teungku. Hawa ku kudeungoe-deungoe teungku. Mana ék kujak, thèe kujak kamoe mang ku. Meurukan teuh tuha na mumang, kata muda na mumang. Ah, teuh muda mabök. Nyoe tanyoe meunan nyan, teutuboh teuga tuwoe teuka ibadat. Sibok tateuke keu tuboh keudroe teuh. Sibok. tuboh, tacét-cét tuboh. Padahai nyan dalam perjalanan udeb ka lheueh geupeuleumah lé Allah Taala. Bahkan dalam surah Yasin Allah menegaskan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Ureuëng watée ka geutamah umu meukureueng bak keujadian. Seumaken bertambah maka seumaken berkurang. Kondisi tuboh tanyoe beurokon teuga teuh, maken treb maken lapék. Beurokon igoe teupak, peue nyang takab beureutoh, peue nyang takab putôh. Uroe nyoe maken treb, oh treb, bék lé tapeugah taneuk pajoh nyang kreueh, dudoe ya tapajoh, takot teutrok igoe palsu. Ya. Ya kan? Nyang ban deh. Pane na mangat makanan peulaén, nyang mangat dek tuha teukeum boh limeng ngon sabai ya. Laén cit hai dijok ayam penyet, ka penyet keudroe keuh. Na keupeue teuh? Ha. Nyang ban tanyoe seumaken meutamah umu seumaken berkurang. Beurokon yôh gadih-gadih yôh putéh, teutabôh beudak galak gob. Inoe bék lé tapeugah peulaén nyoe ka tuha lagée nyoe teutabôh beudak kon. Bék lé tapeugah keu gob droe teusadong bak ceureumen ya taeu. Beutôi. Hai meusti bibi ka luhèh dak boh teuk lip. Puhi. Ya kan? Ya. Inoe nyoe memang teungoh muda cit. Ka lheueh gob sabe tapeugah, nyoe teungoh muda nungui laén, jih teuh tuha pih laén. Ya, bawaan lantah laén teuh muda, yôh gadih, yôh mantong na kapasitas untuk iya-iya droe. Nanti ka tuha ka laén lom. Ya, nanti na umu 40 thon umu yub, nyan lantah tapeuriksa minyeuk pret, minyeuk wangi, beudak, ceulak, alèh nyan na lom nyang biru-biru bacut putanan nyan. Sadu peue? Sedu, sedu. Ya, sedu nyan. Ya, Ceureumen dalam. Ya, ban. Ho nyang jak boh lé beudak. Minyeuk wangi. Wajar. Meuntèk tapeuriksa tah ureueng tuha, pane na minyeuk wangi lom. Apeton di dalam. Hah? Ya, minyeuk kayèe putéh. Ya, nanti bakong atawa. Ya, meujan teungoh geubeuet kali gobnyan ka ilhab keurawat geupeutupat. Geukheun bak ngon kawèh bèk ôk ka hai kutheun lé. Ha, geupeutupat geucok ju geuraba lantah geucok apeton. Aduh. Ternyata maken trép maken meukureueng aju-aju. Tuboh nyoe, tanyoe kan meunan nyan. Nyoe gadih kan nyoe ceureumen-ceureumen, ata memang piasan ureueng inong meunan. Geujeuet keu ureueng Arab, "Al-mar'atu kal mir'ah," geupeugah ureueng inong nyoe lagèe ceureumen. Uroe seupôt gadoh ngon ceureumen. Ha, gadoh soleh geucèt, hana geutu'oh meucèt pih droe. Geutanyoe kadang-kadang pih taplueng tanyoe. Ya, bat. Ya, cèt. Teupeu-teupeu habéh. Memang piak toe that ngon ceureumen ureueng inong. Hai lôn peurati dak mi rumoh nyan cit, ya. Kan, geuduek inan ikeue tualet nyan. Nyan sikeuneuk jak bak khauri ngon geutanyoe, tanyoe nyan tapreh, tanyoe ka siap dumpeue nyan, ka leungkap ngon barèt tanyoe takeumeuk jak. Moto-moto ka udép preh teuk nyan duek ikeue ceureumen, nyan seandai jih kacang iju ka itimoh tunah jeuet keu toge. Nyang bak tapreh nyan. Nyang ka lheueh trép nyan, nyan biasa ureueng inong nyang phon geutanyong bak geutanyoe, "Lagak kusok bajèe nyoe nyang warna mirah." Lagak. Até geuteubiet ka warna mirah, ka warna laén lom. Ya. Ya. Ya, bah. Ada nyang teubiet tu rumoh, itu tapreh. Tabeudôh tatamong taék lam moto. Begitu geutamong, nyang bunoe kon bak ceureumen ubé lhèe keudéh. Hana puah até, meunan geuék moto geuteumé jak jeuet bak kaca pion. Memang piasan. Ya, an jasadihi fima abla. Nyan tuboh nyan ho brôk. Pakon jeuet lapée dari teuga tuboh nyan? "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah nyang ka geupeuteubiet tanyoe dari rahim ureuëng chik. Hana teupeue sapeue, hana taba sapeue, hana iéleumé sapeue. "Tsumma ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Neupeujeuet lé Allah peundeungaran, neubi geulinyueng, neubi mata ngat jeuet deuh takalon. Keupeue tujuan? "La'allakum tasykurun," supaya tanyoe pandai bersyukur. Artinya, deungon tuboh nyang ka na nyoe ngat jeuet tasyukur nikmat Allah, ngat jeuet tangui makna jih peue, peubena peue nyang geubri lé Allah bak jalan nyang geuridha lé Allah. Ya. Ka neupeutanggong jaweueb. Wa an ilmihi, dan teuntang iéleumé nyang ka na bak geutanyoe. Peue na tamai, peue hana. Adakah deungon iéleumé nyang ka geubri lé Allah nyan tanyoe taamalkan ataupun tidak? Peu kheueh deungon iéleumé nyang ka na geutanyoe tujuan tatapeurunoe gob, tujuan mangat carông gob ataupun mangat jiteupeue tanyoe carông? Ada na ureuëng meunan, geupeubeuet gob ngon jiteupeue gobnyan carông. Ya, geumita iéleumé mangat dianggap gobnyan carông. Geumita iéleumé ngat jeuet geupeugah gob bangai. Ada nyoe biasa nyoe peunyakét ureuëng além. Nyang dungku-dungku. Ya, dan nyan payah peugadôh. Ya. Dai tanyoe na nyang model meunan tahu, embong nyoe hanjeuet gadôh. Nyang bèk ilée tapeugah malém pungo kadang hanjeuet leubeh keu gob. Ha, ya. Nyang peureulée peugah peue, geutanyoe di saat beurada di dayah, mitalah iéleumé, tapi di saat woe u gampông, sebarkan ilmu dan semata-mata jangan pernah menganggap bahwa geutanyoe leubeh carông daripada ureuëng laén. Karena mandum-mandum na kapasitas droe maséng-maséng. Ya. Hadirin yang berbahagia, nyang geupersoalkan lé Allah. Geupeutanggong jaweueb nyan iéleumé nyang ka na ho taba na tamai peue tan. Geutanyoe ureuëng beuet meunan cit. Nyan nyang ka hék tabeuet-beuet peue na tamai peue han. Wa ammalihi, dan tentang harta yang kita miliki, min aina iktasabat wa fima anfaqat. Pat kacok, ho kaba. Itu juga akan ditanyakan. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi, sigohlom trok masa nyan, uroe nyoe geutanyoe beurada pada saboh keuadaan di mana bisa memperbaiki diri. Mantong geubri panyang umu lé Allah Taala untuk jeuet tapeugöt droe teuh, jeuet tatamah pat nyang kureueng. Sehingga peureulèelah ileumèe-ileumèe untuk menunjang banmandum ata nyan. Sigohlom trok bak masa geutanyoe menyesal pada satu ketika. Karena ya ubé buet teulah di tanyoe. Beutôi. Teulah teuh. Lagèe geupeugah, teuingat lôn meunoe. Na saboh riwayat masa Luqmanul Hakim. Na nyang peugah masa Raja Iskandar Zulkarnain. Geujak bak saboh teumpat, di mana teumpat nyan jiôh. Ya, jadi Raja Iskandar Zulkarnain nyan trok udeh dari masyrik maghrib geujak. Ujong timu, ujong barat. Jadi trok bak saboh teumpat guha, geukheun lé gobnyan bak peungikut-peungikut. Na rombongan. Watèe trok bak saboh guha geukheun, nyoe siat teuk tanyoe akan tatamong dalam guha, di mana guha nyoe hana cahaya mubacut supot, kiban bahasa tanyoe. Supot, supot ti. Hana teu'oh kheun. Ya, supot that-that aju. Sapeue tanda? Ya. Soe mantong nyang tamong keunan bandum eunteuk peue mantong nyang tareumpok lé tanyoe. Ya, apabila tacok, maka tanyoe akan menyesal. Le tacok geutanyoe menyesal, dit tacok menyesal, hana tacok pun menyesal. Banyak engkau ambil, engkau akan menyesal, sedikit menyesal, hana tacok pun menyesal. Dan teumpat nyan han jeuet taulang lé. Artinya, begitu teubiet, hana lé keuseumpatan untuk keumbali. Meunyoe hana tapatéh, tagisa lom, sama deungon gata meuwot-wot hana teuho teubiet lé. Aku beudôh tamong. Tamong tu dalam. Seupôt tu laweueng. Rupanya lam seupôt nyan jak-jak tipak-tipak bangon gaki ju meukireuk-kireuk ngon gaki meunan. Grik-grik, grik-grik meukireuk ngon gaki. Jadi na seubahagian golongan, hai geupike gobnyan geukuot aju. Geukuot aju, jai geucok. Alheuh nyan na seubahagian teuk geucok dit. Di nyang le meunoe ingat geubah kucok ju keudeh beuleu, mbak pih tacok le teulah, tacok dit teulah, hana tacok teulah, bah kucok beuleu ngat sigoe teulah. Di beudôh nyang saboh golongan teuk kucok beudit, nyoe tacok le teulah, dit teulah, hana tacok pih teulah, kucok beudit ngat dit teulah. Na saboh golongan teuk hana geucok. Ingat geuh, le tacok teulah, hana dit tacok meunyeusal, hana tacok pun meunyeusal. Bah bèk kucok ju keudeh, ka keuteulah-teulah hai keudeh leubeh gèt. Mbak hana. Beudôh cok ju, nyang ladôm cok le, ladôm cok dit, ladôm hana cok. Watèe trok bak ujong guha, meunan teubiet ka deuh cahaya nyang peungeuh. Ya, watèe teubiet ka deuh cahaya nyang peungeuh, watèe geukalon, teunyata nyang geucok nyan adalah intan berlian. Nyang cok le, sira geuduek geumat bak ulèe. Alah, keupeue dubnoe kucok? Adak meudeh kon kutuet bajèe-bajèe kupasoe bunoe. Teulah geuh. Nyang le cok teulah. Nyang dit cok geupèe-pèe pha, alah, bangai that-that. Adak meudeh, alah, bah. Nyan nyang dit. Ya. Nyang hana cok, geugulé-gulé bak danoe. Meulah-lah geukon lé geudeh bak geuduek teudahe-dahe, alah, hai mabeuh. Meunanlah kondisi geutanyoe umat manusia. Jadi, saat tapeulikot donya nyoe, di saat geutanyoe beurada kali peurtama di alam barzakh, teuka malaikat geujak hisab, geujak peusoalkan peue mantong kondisi, peue mantong nyang peureulèe tapeutanggong jaweueb dalam kubu. Alheuh nyan di saat geubuka kubu geutanyoe jeuet keu raudhah min riyadhil jannah, satu keubun daripada keubun syurga. Watèe di akhé akan geukheun oleh para malaikat, "Naum, naumatal arus, tidurlah engkau sebagaimana tidurnya pengantin." Taéh gata sebagaimana linto barô éh ngon dara barô. Dalam kubu, itinan pun tanyoe meunyeusal, "Ya Allah, ya Tuhan, teunyata adak ulôn teupeue lagèe nyoe nikmat, dak meudeh kon beuteuga lom keu ibadat. Adak meudeh ubena majlis taklim, dak meudeh lam sirông tadin kon bèk kupre-pre." Nanti tanyoe bak tapre-pre nyan utang nyan, apa teh ni? Utang nyan. Bèk neupike, keucuali memang na idin. Beutôi-beutôi halangan, tapi meunyoe halangan tapeugah-peugah, na idin. Nyang utang nyang teungoh teugeubangkét, na jamaah idéh Peureulak nyang meuninggai. Geupreh-preh Samadiyah geuteupeue na jamaah inoe icot teungoh na 40 droe geuh. Watèe geupeusapak-peusapak ka han trok Samadiyah 100 droe, 100 goe, pakon dua droe ureueng pre beuh inoe icot teungoh hana alasan. Trok keudeh uroe akhirat geutunggée teungoh, droeneuh cot teungoh nyoe. Ya. Droen jamaah Sirul Muhtadin. Ya. Lôn jamaah sideh Peureulak. Man pakon, droeneuh utang ngon lôn. Utang Samadiyah 100 goe. Samadiyah 50 goe. Mah jeuet lé takheun Samadiyah sinoe. Nyan, bayeue utang nyan. Kiban cara bayeue? Cok ata nyang gét bak tanyoe jok keu gobnyan. Nyoe hana nyang gét, cok ata brok gobnyan pulang keu geutanyoe gulam ata brok nyan. Nyan singoh, bék neupike kon nyan. Nyan hak gob nyan nyang ka takot lé tanyoe. "Man ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Maka hati-hati. Ya. Hati-hati. Nyan nyang le cok le beuramal teulah geuh, nyang dit teulah geuh cit. Apalagi nyang hana. Akan menyesal geutanyoe semenyesal-menyesalnya takkala singoh geubangkit lé Allah, takkala geutanyoe beurada di alam barzakh, takkala singoh geutanyoe geubangkit geupeutamong dalam syurga. Meunyoe rôh geupeutamong keudeh, meunyoe hana rôh, meunurot nyan sajoe. Nah, mudah-mudahan banmandum geutanyoe menjadi penghuni surganya Allah. Nah, hadirin yang dirahmati Allah, nyan nyang paleng inti geutanyoe. Tapeugét perayaan Maulid Nabi uroe nyoe bukan hanya sekedar untuk seremonial, bukan hanya sekedar jeuet keu budaya adakala adat. Leubeh-leubeh di teungoh kondisi ureuëng dihina Rasul uroe nyoe, dihujat Nabi, macam ka ureuëng uroe nyoe peutik. Hana meuteupeu-teupeu pih ka ipeugah keu Nabi. Meuleumpah ilhab-ilhab dong ka ureuëng. Na jak peugah Nabi yoh manyak geumeukeuleutoe. Nah, kan kok brat, hana beutôi, biro teumeunak meujan-jan di gaga. Tu'um tu. Ya, hana rela tu. Na nyang jak peugah Siti Aisyah hana bahagia ngon Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan. "Fabima rahmatin minallah linta lahum." Nabi perawakan cukup lembut. Seandainya na aneuk dara umu 12 thon jameun jinoe, na ureuëng nyang lagée akhlak Nabi, leubeh bahagia ngon Nabi nyang umu 50 sekian thon daripada ngon aneuk muda nyang laén, beutôi? Karena Nabi lembut that laju. Engkeu jeuet geupeugah lam riwayat di Siti Aisyah, watée geuwoe Rasulullah langsung geutugom jubak jaroe, geucom jaroe geuh. Maka na nyang mengatakan, soe mantong nyang, siapa saja di antara si istri yang mau mencium tangan suaminya, faka'annama, seolah-olah dia telah mencium Hajar Aswad. Masya Allah. Ya, tacom jaroe lakoe tang-tang lagée tacom Hajar Aswad, ulôn nyuruh lakoe ditam. Ukoe brat hi Hajar Aswad laju. Beutôi. Ayo hai, tacom Hajar Aswad beudeh pih le thangko. Ya, geutacom di rumoh mantong ka. Ya, tapi bék neupura-pura. Nyang teuh neumat bak jaroe neucom maju, Hajar Aswad droe. Ulôn nyan na roh geusok encien cit kana batée-batée ju inan. Ha. Nyan tajak keudeh leupah jra di teumpat tamita Hajar Aswad nyan. Ha? Nyan tu inan meutak-tak ureuëng tuloe inan. Salah-salah meuceupet, meunyoe reutak-reutak ubé-bé geutanyoe hana peue jak tré nyan. Ya, itu mé teubiet geunteut di inan. Jamban. Ya, akhlak Siti Aisyah. Lheueh nyan neucok, neusampôh ju ruôh Rasulullah. Lheueh neucom jaroe neusampôh ruôh neuh. Neusampôh ruôh Rasul, dari muka neusampôh, ngon jaroe neusampôh. Lheueh neusampôh neucom lé. Nyan jak peugah tuboh Nabi kuto. Padahai ru'uh Nabi kamiskin wa tibi, nyang takheun-kheun sabe-sabe. Kamiskin wa tibi, seperti bau kasturi. Bèe ru'uh Nabi bèe kasturi. Nyang keujeuet di Siti Aisyah watèe neusampôh ngon jaroe neusampôh. Ha, neusampôh ru'uh Rasul. Lheueh neusampôh, neucôm lé. Neusampôh lé, neucôm lé. Ya. Tanyoe sigoe-goe praktek bak linto teuh. Pulang nyoe woe blang. Sampôh lé, bèk com-com. Takot bintang. Ha, bèe linto tanyoe kon bèe misi. Ha, bèe maci. Ya. Ya. Nyan, kiban akhlak Rasul. Akhlak Rasul, linta lahum, watèe neuwoe u rumoh Rasulullah neutanyong bak Siti Aisyah, "Ya Aisyah, hal indakum syai'un?" "Hai Aisyah, peue tan na Aisyah i rumoh?" Meukah han geukheun keu ureueng inong geuh. Hana kheun hal indaki, hana, hal indakum. Hana. Peue tan na ya Aisyah? Hana sapeue na ya Rasulullah, i rumoh hana sapeue na uroe nyoe ya Rasul. Watèe ka hana sapeue na, peue neujaweueb lé Rasulullah? "Bal inni shaim." Kalau demikian, biarkan saya berpuasa. Lôn bah kupuasa mantong uroe nyoe Aisyah. Masya Allah, hana makanan, geupuasa Nabi, na karu. Meunyo itudoh lé gob ipeugah Nabi hana bahagia peue cit? Siti Aisyah hana bahagia peue cit? Hana karu, hana makanan, geupuasa Nabi, han karu. Meunyoe roh linto tanyoe teuguwoe, peue tan na, hana sapeue na, nyan kiban jawaban kira-kira? Meunyoe kon puta pucik ka peugöt, ma. Nyan na, na bak ujong, ma ka. Ha. Ya. Tapi Siti Aisyah, Rasulullah na. Watèe geuwoe teulat, meunan cit. Watèe geuwoe Rasulullah teulat geuwoe. Beudôh Siti Aisyah geupreh-preh, geupreh-preh hana trok Rasulullah. Teumakot geuh keu han jaga. Geuleueng laju, geuleueng seupre nyoe bak surah tanyoe, geuleueng ija geuéh intang pintoe. Ngat bagaih teukeujot, teukeudi geutok-tok pintoe, teunyata hék geudat-that di uroe Siti Aisyah uroe nyan. Nyang geuwoe Rasulullah, geutok-tok pintoe trok lhèe goe hana teukeujot. Lhèe goe geutok-tok pintoe hana teukeujot, geucok aju surban geuh Rasul, geuleueng bak intang bak pintoe cit geuéh aju. Malam nyan éh sapat, cuman meukaleueng ngon pintoe sagai. Teungoh malam teukeujot keu Siti Aisyah. Ya, teungoh malam teukeujot. Karena memang adat untuk melaksanakan salat tahajud. Memang beutôi geujak seumayang tahajud. Geutanyoe kon teukeujot ipeugoe lé ék. Ada kala ipeugoe lé iék, beudôh tatueng iék, lheueh tatueng iék, tajak éh lom kon tajak tahajud. Tak beuo tahajud tanyoe. Nyan, ban teukeujot geuh Rasul galong woe ka julak. Geubuka pintoe reuncana geuneuk jak jingeuk, ban geujingeuk Rasul cit hinan dikeue pintoe. Ban geukalon Rasul hinan dikeue pintoe, geubeudôh Siti Aisyah geutugom. "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah lôn, ya Rasul, hana lôn thèe. Ya, hana lôn thèe, ya Rasulullah, meubacut hana lôn thèe." Peue neujaweueb lé Rasulullah? "Ya, wahai Aisyah, peumeu'ah lôn beuh teulat lôn woe. Ya, tapeumeu'ah lôn teulat lôn woe." Nyan ban di Siti Aisyah geulakèe meu'ah, Rasulullah geulakèe meu'ah. Na karu. Meunyoe roh linto tanyoe, ngon ensel pintoe-pintoe u dapu keudeh. Beutôi? Ya, meunyoe gohlom teuhah pintoe, teutap geukangkong. Han sép rot pintoe, rot jeunila. Ya kan? Ya, bila perlu taktok gantung. Neutôh taktok. Nyan trieng gantung, tung, kurtung, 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 ya kan? Ya. Nyan ban itu. Nyan ban akhlak Rasul. Jadi tuduhan mereka itu salah hari ini. Ya peugah Nabi watèe lahé geuh hana cahaya. Seandai jih na cahaya ka ipoh lé kafé, ka ipoh lé Abrahah. Tuduhan yang salah. Pakon? Karena watèe ka lahé Rasulullah, Abrahah ka hana lé, ka binasa. Nyoe taneuk peugah masalah Rasulullah leubeh ôh. Karena tanyoe momen tapeurayeuk uroe lahé na. Leubeh-leubeh hujatan demi hujatan uroe nyoe. Bahkan nyang menghujat kalangan umat Islam sendiri nyoe nyang cukup sakét. Seakan-akan mengatakan Rasulullah itu manusia biasa. Nabi nyoe saban lagée geutanyoe cit. Mak Nabi na nyang peugah inoe teumpat geulam neuraka, ban keu ka ilap dum laju-laju ureuëng. Ka dôh peureumeun-peureumeun keu mak Nabi, ma droe lhée ho roh. Beutaprak palak teuh. Nyan. Nyoe watée lahé, watée keuneuk lahé Rasulullah, nyan di Abrahah reuncana ineuk prang Ka'bah. Pakon ineuk prang Ka'bah? Karena jih na ipeugét gereja saboh ubé raya ineuk saingi Ka'bah. Hana setuju, beungéh watée nyan awak salah sidroe daripada Bani Quraisy, yak tuek ék bak teumpat nyan. Ya, ipeugét gereja ubé raya, pak yak tuek ék, intang Tuhan duek. Nyan teubang kuah manok ijak awak nyan, bai kalon ka paloe Tuhan ka jirit. Ya. Rupanya trok beurita nyang bahwa awak Quraisy, awak dari Meukah yak tuek ék keunan bak teumpat nyan. Beungéh Abrahah, beudôh pakat bala teuntra, yak peuhanco Ka'bah. Watée trok keudeh bak binéh kota Meukah, nyan bak intang Mina Jadid. Na saboh teumpat di sinan nyang teumpat geupeubinasa Abrahah, nan teumpat Mina Jadid. Blah déh Mina Kadim. Nan teumpat Mina Kadim. Blah déh batée. Ancah teuh kupakat jak han tem-tem. Ka. Ka. Nyan inan di intang Mina Jadid na saboh teumpat inan lapangan na ipeugét bangunan sapeue inan teumpat geupeubinasa Abrahah. Nyan watée trok teuntra Abrahah, ubena ureuëng ka mulai meungungsi watée nyan ureuëng idéh Meukah. Ya, teumasok Abdul Muthalib keuneuk meungungsi. Ya. Beudôh Abdul Muthalib, watée nyan Siti Aminah, bunda Nabi, ka dalam keuadaan hamil tua. Keuneuk-keuneuk lahé Nabi. Geujak Abdul Muthalib geujak peugah, "Hai Aminah, tanyoe payah tameungungsi, Abrahah ka ijak keunoe ineuk peuhanco Ka'bah. Payah taplueng tanyoe teumakot murka Allah eunteuk, bék tanyoe-tanyoe meutimpan. Tanyoe-tanyoe binasa." Payah taminah, wahai Aminah. Tanyoe meungungsi, hijrah ilée siat, eksodus. Nyang peue neujaweueb lé Siti Aminah, "Ayah, apapun yang terjadi, lôn han lôn minah, Ayah. Karena lôn han rida aneuk lôn lahé di luwa tanoh hareuem. Lôn ingin, Ayah, aneuk lôn lahé bak binéh Ka'bah, karena rumoh Nabi cit bak binéh Ka'bah, bak Baitul Haram nyan, Masjidil Haram. Inoe ka ipeugét keu museum, hana jiôh ngon Ka'bah." Nyan, nyang keujeuet gara-gara han geutem meungungsi, beudôh Abu Lahab geukirém lamiet geusaboh Halimatus Sa'di. Nyoe Halimatus Sa'diyah. Suhaibah Islamiyah. Nyang geukirém Suhaibah Islamiyah karena Aminah han geutem meungungsi. Nyan lam beudôh ureuëng keuneuk-keuneuk ka meungungsi, geupeutreun lé Allah, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Ya, nyang geupeutreun tairan ababil binasa. Lahirlah Rasulullah dalam keadaan bercahaya, hana soe peugaru. Ya, nyoe taneuk peugah nyan alasan nyan. Bék peugah-peugah Rasulullah teulahé geukuto, "Assalamu alaik zainal anbiya, assalamu alaik azkal azkiya." Nabi cukôp gleh ureuëng. Bahkan Rasulullah mengatakan, "An-nidhafatu minal, bersih itu sebahagian daripada iman." Bék geuwangi, Nabi juga gleh, bersih tari. Yan. Lagak that laju nyang kupeugah lé riwayat hana teutu'oh bandeng laju. Ya, karena kecantikan, ketampanan Rasul melebihi daripada ureuëng laén. Geujak ngon ureuëng panyang, Rasul leubeh panyang. Geujak ngon ureuëng paneuk, teutap leubeh panyang. Geujak ngon ureuëng lagak, Rasul leubeh lagak lom. Jadi meutamah-tamah gobnyan. Ya, meuseu geujak ngon ureuëng nyang paleng lagak, watée geujak dua, teutap Nabi nyang paleng lagak. Geujak ngon ureuëng nyang paleng panyang, watée jak bandua, teutap Nabi nyang leubeh panyang. Artinya, Rasul tetap mempunyai kelebihan. Maka bék hina-hina Rasulullah. Nyoe uroe nyoe bentuk cinta geutanyoe kepada Rasul, tapeugét perayaan Maulid Nabi. Mungkin hanya sebatah tanyoe tajok khauri, tasie iték, ka meunan khauri geutanyoe lawét nyoe tapeugah droe cinta kepada Nabi. Ék nyoe cinta tanyoe uroe nyoe meunan? Hah? Lôn cinta keu Nabi. Amantu billah, amantu bir Rasul. Lôn kumeuiman ngon Allah, lôn kumeuiman ngon Rasul. Sementara tanyoe agama uroe nyoe pakriban hi. Tanggong jaweueb terhadap agama pakriban. Dum ureuëng hanya berani berkata, "Saya beriman." Uma ku sayang keu agama, até taperiksa lam rumoh meusaboh hana aneuk geujak beuet. Tu sayang keu agama. Bahkan dalam rumoh hana tatuoh geutanyoe mengerti syariat-syariat Islam. Salah tanyoe uroe nyoe. Bèk lé na seuuem neuka. Hana. Idrop kubrat seuuem ku kau. Ya. Meunyoe seuuem neujak jaroe na beuh. Ya, ban. Nyoe han ék theun lé. Uma ka pai teungoh 12, ka seb jeuet. Beu teuk. Jeuet cit beu teuk. Artinya, iman bukan hanya sekedar tapeugah-peugah tanpa geutanyoe berbuat, tanpa geutanyoe melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Bila geutanyoe mengatakan cinta kepada Allah, bila tanyoe cinta kepada Allah, maka ikutlah jejak-jejak yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Bèk tapeugah mantong cinta. Coba tabandingkan cinta tanyoe ngon cinta para sahabat. Pakriban sahabat cinta keu Rasulullah? Hana peureulèe tapeugah jiôh-jiôh. Lôn peugah sekelumit kisah mantong. Nyoe taneuk peugah sijai that aju bahan keu masa, keu Rasulullah. Nyoe taneuk peugah pakriban cinta Rasul terhadap geutanyoe umat. Pakriban cinta sahabat terhadap Rasul. Hadirin yang dirahmati Allah. Watèe keuneuk wafeuet ngon Rasulullah, neudong neukhutubah, "Ya ma'syaral muslimin, inni kuntu lakum nabiyyan wa nasiha wa da'iyan ila Allah, wa kuntu lakum kal akhil musyfiq wal abar rahim, fa in kana lakum minni madlumatun falyaqum wal yaqtassa minni qablal qisasi fil qiyamah." Hai ubena umat Islam, neukheun lé Nabi, nyan lam keuadaan keuneuk wafeuet. "Inni kuntu lakum nabiyyan wa nasiha," lôn nyoe nabi dan tukang bri naseuhat keu gata, neukheun lé Rasul. Dan menyeru kepada menyembah Allah di saat gata tameutuhan deungon Lata, tameutuhan deungon Uzza, lôn tarék gata banmandum untuk taseumah Allah. "Wa kuntu lakum kal akhil musyfiq wal abar rahim." Lam lôn nyoe bagaikan saudara seukandong ngon gata banmandum. Lagée saboh ma saboh yah teuh. Dan lôn bagaikan seorang ayah yang penuh kasih terhadap anaknya. Fa in kana lakum minni madlumatun. Andai lôn tuan pernah berbuat kezaliman, kadang pernah lôn cok harta gata, kadang pernah lôn poh gata, lôn peusakét tuboh gata, lôn zalim terhadap kehidupan gata, uroe nyoe tatueng balah bak lôn. Falyaqum, beudôh. Pernah kadang lôn poh tuboh gata, uroe nyoe beudôh tabalah tuboh lôn. Tatueng bila bak tuboh lôn. Qablal qisasi fil qiyamah, sigohlom Allah geubalah lôn teungoh uroe kiamat. Hadirin yang dirahmati Allah. Nyoe khutbah terakhir dalam kehidupan Rasul. Até neulakée meuáh bak sahabat neuh. Sementara kondisi Rasul dalam keadaan sakét, watée nyan di ubena sahabat bandum duek meutukui nyan lam meuseujid hana karu. Meutukui banmandum klik. Klik banmandum. Neuulang lom lé Rasulullah, hana teutuot. Neuulang kali nyang keutiga, baru na ureuëng teuôt. Beudôh sidroe aneuëk muda, tunyok jaroe, "Ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Na lôn, ya Akasyah." "Labbaik, ya Akasyah." "Ya Rasul, andaikan karena lhée goe ka neuulang-ulang, sungguh ka lôn lupakan peristiwa dan kejadian yang terjadi antara droeneuh deungon lôn, ya Rasul." "Silakan, Akasyah." Rupanya nan ya Akasyah. "Ya Rasul, saboh uroe lôn ikot droeneuh untuk muprang, droeneuh ateueh kuda, lôn dalam pasukan nyang jak ngon gaki. Watée nyan lôn kalon kuda droeneuh ka didong, lôn beudôh lôn plueng, lôn kalon gaki droeneuh nyang mulia, reuncana lôn keumeujak com pha droeneuh, ya Rasulullah." Pha Nabi. Tari that-that mi, pha Nabi, pha geutari. Nyan pha Nabi ngon muka tanyoe na pat tuka nyan. Nyoe ka untuk taneuk peugah bak ureuëng nyoe yang menghujat Rasul dengan kata-kata yang tidak baik. Ternyata watée trok keunan gohlom trok lôn bak gaki droeneuh leubeh awai tungkat droeneuh keunong bak rusok lôn, ya Rasul. Aléh neuteungaja, aléh hana, hana lôn teupeue, ya Rasul. Neujaweueb lé Rasulullah, "Wallah, demi Allah, Akasyah, lôn hana lôn sengaja." "Bilal, beudôh jak u rumoh jak cok tungkat lôn." Geubeudôh Bilal bin Rabah, jak cok tungkat Rasulullah. Nyan Bilal bin Rabah sosok manusia yang sangat cinta juga kepada Rasul. Nyan Bilal bin Rabah. Cinta geuh keu Rasulullah ukuran hanjeuet geuazan. Nyan di Bilal, watée wafeuet Nabi, lôn peugah aju singkat-singkat. Kareuna tanyoe watée pih singkat nyoe. Nyan watée ka wafeuet Nabi nyan Bilal bin Rabah, ureuëng nyang disiksa oleh Umayyah bin Khalaf. Nyan leupah brat isiksa sehingga bak babah geuh watée itiek batée su'um di adée lam anoe gasui di padang pasir di Meukah. Nyan meunyoe di adée nyan tutong luar biasa aju, anoe gasui. Itiek batée su'um ateueh dada, tapi bak babah geuh iteubiet su, "Ahad, Ahad, Ahad. Allah yang Ahad, Allah yang Ahad." Nyan, sehingga Bilal bin Rabah gara-gara haba nyan geupeuteubiet, ditasbihkan menjadi muadzinnya ureuëng Islam, muadzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeuet keu muadzin Rasul. Nyan muadzin Islam pertama. Nyan watée ka wafeuet Rasul, hanjeuet lé geuazan Bilal bin Rabah. Watée bak asyhadu an la ilaha illallah mantong jeuet geukheun, teutrok bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, pingsan geuh, seungab, hana teuingat lé sapeue, gadôh ingat, hanjeuet lé geuazan. Maka geulakée idin watée nyan bak Abu Bakar. Geulakée idin bak Saidina Abu Bakar untuk hijrah geujak muprang keudeh u Suriah nyang bak daerah karu uroe nyoe, Damaskus, daerah Darayal tinggai geuh. Nyang inoe makam Bilal bin Rabah di Darayal. Nyan, kadang soe dupeue lé ban rah-rah aki bak binéh lueng, terot neucunggok ban trok ka keudeh warak, neusaweue keunan teuk. Ka. Nyan meunan. Ka geubeudôh geujak keudeh. Geujak duek keudeh u Darayal di Bilal. Teunyata na treb na sithon leubeh kureueng isideh trok Rasul lam lumpoe geuh. Nyan mantong berbicara seputar cinta sahabat kepada Rasulullah. Tabandingkan ngon cinta geutanyoe teuk na teuk. Nyang trok Rasul lam lumpoe, soe mantong nyang trok Rasul lam lumpoe, nyan saban lagée trok Eh, trôh biet-biet. Ya, na peureulèe tanyoe meulumpoe keu Rasulullah, meuseulaweuet beu le. Ya, meuseulaweuet beu le. Siuroe seumalam beutrôh 200 ribèe goe. Ya, mantong woe linto, bèk peureumeun. Ya, bèk cit meunan, ya kan? Artinya, soe mantong peureulèe meurumpok ngon Rasulullah, perbanyaklah berselawat. Teuka Rasulullah lam lumpoe Bilal bin Rabah. Geujak kheun bak Bilal, "Wahai Bilal, gata ka tuwoe keu lôn Bilal nyoe?" "Hana, ya Rasulullah." "Man pakon cit hantom lé tajak saweue lôn Bilal?" Pruet teukeujot. Meunan teukeujot keu Bilal bin Rabah, meuléng-léng aju ie mata geuh, "Ya Allah, ya Allah. Teuingat keu lôn ka salah ngon Rasulullah." Mubrôk-brôk ie mata geuh, tika aju rindu nyang cukup rayeuk, karena Bilal bin Rabah nyoe lagèe bayang Nabi ju neubaté. Teuh ho nyang geujak Nabi keunan gobnyan. Nyan, toe that-that aju ngon Rasulullah. Lagèe bayang geuh. Nyan ban. Ka keuh hana geupreh lé gobnyan lé seumbahyang-seumbahyang suboh, geucok ju peukakah geupeugah bak ureueng inong, geubeurangkatlah Bilal menuju kota Madinah. Watèe trôk keudéh kota Madinah, langsung tamong dalam Masjid Nabawi. Meunan trôk keunan langsung geujak ziarah bak makam Rasul. Bak makam Rasul cit bak rumoh geuh. Nyan. Trôk keunan bak makam Rasul, hana trép óh lheueh nyan, trôklah Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anh. Trôk Saidina Umar nyang geujak kheun bak Bilal, "Wahai Bilal, gata uroe nyoe ka trôk tajak saweue Rasul, kamoe rindu that-that ka deungon su droeneuh. Gata trép ka hantom meudeungoe." Nyan, neuadhan sigoe nyoe kuluhu pih kaya karab itamong. Geujaweueb lé Bilal, "Wahai Umar, biarkan aku menjadi muazin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lôn bah lôn azan keu Rasulullah bak watèe masa Rasulullah. Biarkan aku tetap menjadi muazin Rasul tanpa pernah aku menjadi muazinnya Umar ibni Khattab." Sigoe mantong Bilal, hana lôn lakèe lé. Sigoe mantong. Bèk Umar. Han geutem. Kemudian trôklah Saidina Hasan dan, geujak Saidina Hasan dan Husin, geujak mat bak bajèe Bilal bin Rabah. Geukheun lé Saidina Hasan dan Saidina Husin, "Wahai Bilal bin Rabah," bang geukalon ka cucoe Nabi, geuduek geutinggong Bilal bin Rabah, geucôm bak takue sidroe, geucôm bak mieng sidroe. Ya, karena nyoe nyang geupeulaku lé Rasulullah, sidroe cucoe geuh geucôm bak takue, sidroe cucoe geucôm bak babah. Pakon? Karena nyan nyang babah nyan nyang pajoh racôn, dan takue nyan nyang keunong tak sehingga putôh. Nyang geupeulaku meunan lé Bilal bin Rabah, geukheun lé Hasan dan Husin, "Wahai Bilal, kamoe rindu keu Abu Syik kamoe, rindu keupada Rasul, neuadhan sigoe." Watèe nyan keuh geubeudôh Bilal bin Rabah, geudong bak mimbar. Nyang mimbar nyan bak teumpat azan nyan, teumpat azan di Raudhah. Nyan na teumpat azan inoe manyang ipeugöt nyan. Nyan tu mungkin nyang ka lheueh leupah geudupat nyan teumpat azan-azan. Nyan inan nan antara rumoh Nabi dengan mimbar itu namanya Raudhah. Na saboh teumpat, teumpat azan. Ka keuh beudôh geuazan. Geuazan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Meunan phon Allahu Akbar, bak mata Bilal bin Rabah teubayang laju sang-sang pintoe ka teuhah. Pintoe rumoh Nabi teungoh geuazan meubayang laju memori. Pintoe rumoh Nabi mulai teuhah. Watèe deungoe su Bilal bin Rabah, ureueng di kota Madinah bandum teubiet, kaum muslimin. Teubiet banmandum. Teubiet plueng banmandum. Pakon plueng? Karena rindu kepada Rasulullah. Mandum plueng watée geudeungoe su Bilal bin Rabah, pakon geuplueng karena teubayang seakan-akan Rasul ka geuwoe bak thot, sang-sang Rasul mantong sajan geuh. Karena suara azan itu mengingatkan andai bak watée nyan, manakala Bilal sudah mengumandangkan azan, tidak lama lagi Rasul geuteubiet dari rumoh untuk melaksanakan salat. Bilal geuazan, Rasul geuteubiet. Ubena ureuëng di kota Madinah bandum meururun plueng, sira plueng bandum klik. Sira plueng bandum klik, ingat keu Rasulullah, bandum klik. Bandum klik. Saidina Umar meunan geudeungoe su Bilal bin Rabah, langsung mubrok-brok ie mata geuh. Mubrok-brok ie mata geuh, basah janggut, hai geubayang, teuingat geuh that-that keu Rasulullah. Teuingat geuh that-that. Rindu geuh that-that. Padahai ban mantong. Tapi perasaan rindu yang teramat sangat kepada sosok Rasulullah. Sehingga hai geupeutheun teuklik geuh, basah janggot geuh, dan brat that-that rindu geuh, hai geupeutheun. Pum pingsan geuh Saidina Umar, pingsan geuh bak geupeutheun rindu geuh. Bilal bin Rabah teungoh geuazan, watée di saat asyhadu alla ilaha illallah mantong göt geuazan. Watée trok bak asyhadu anna Muhammad, itinanlah meutheun su geuh Bilal bin Rabah, bunoe kon sira na azan ie mata neumeuléng-léng. Ie mata neumeuléng-léng teubayang dalam memori Rasul neuteubiet dari babah pintoe, neuteubiet keunoe bak mimbar untuk melaksanakan salat. Watée trok bak kata-kata Muhammad, itinan hai neupeutheun lé Bilal bin Rabah, gadôh ingat neuh, bum meutumpom, pingsan neuh. Ubena peunduduk Madinah watée nyan klik ramé-ramé. Rindu geuh keu Rasul. Mai tanyoe umat uroe nyoe dubna rasa rindu kepada Rasul. Sementara geutanyoe geurindukan lé Rasulullah. Rasul kok brat rindu keu geutanyoe umat kaum muslimin. "Ana mustaqi ila ikhwani," neupeugah. Lôn rindu kepada taulan lôn, saya rindu kepada ikhwan-ikhwan lôn. Neukheun lé para sahabat, "Ya Rasul, bukankah kamoe nyoe ikhwan droeneuh?" "La," neujaweueb lé Rasul, "La. Kon. Bal antum ashabi, gata sahabat lôn. Gata bandum sahabat lôn, gata kon ikhwan lôn, gata kon taulan lôn." Geutanyong lé para sahabat, "Soe, ya Rasulullah? Man hum, ya Rasulullah? Siapakah mereka itu yang menjadi ikhwanmu, ya Rasul?" "Alladzi lam yaраuni wa yu'minu bi." Mereka yang tidak pernah melihat rupaku. Awaknyan hantom pernah ikalon wajah lôn, wa yu'minu bi, tapi demi iman keu lôn, maka lôn rindu keu awaknyan. Keu geutanyoe kaum muslimin Rasul rindu. Keu geutanyoe nyang geuingat-ingat roh teupot. Geuteundeuk Rasulullah bak geupike keu geutanyoe neubeutôi. Saboh uroe teuh neuseumbayang Rasul. Teuh neuseumbayang, teuh neurukuk dimeusu bak pruet geuh, teuh neuiktidal dimeusu bak pruet geuh. Teuh neusujud krup dimeusu bak pruet neuh. Sang-sang su pruet neuh Rasulullah. Keumudian teuh lheueh seumbayang, neukheun lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, sakét droeneuh ya Rasul?" "Hana ya Umar." "Tapi pakon pruet droeneuh dimeusu ya Rasul? Pakon teuleueng droeneuh dimeusu?" Sang-sang lagée ban saboh tuboh Rasulullah dimeusu. "Hana ya Umar, lôn sehat Umar." "Ya Rasulullah, dub nan ka dimeusu tuboh neuh neupeugah hana sakét ya Rasul?" "Hana Umar." "Ya Rasul, dub nan sakét droeneuh mantong neusom bak kamoe, kamoe hana layak ternyata menjadi sahabat droeneuh ya Rasul. Artinya kamoe tidak pantas bersanding menjadi sahabat droeneuh, sementara peue mantong nyang dialami lé droeneuh, sakét droeneuh, susah droeneuh mantong neusom bak kamoe, hana neudeurita bak kamoe ya Rasul. Ternyata kamoe hana pantas lom jeuet keu sahabat droeneuh ya Rasul." Watée nyan teupaksa Rasulullah neupeuhah saboh rahasia. Neusilak jubah neu Rasulullah. Watée neusilak jubah Rasulullah, kaum muslimin, deuh bak pruet Rasul aneuëk batée nyang meugantung geuikat. Geuikat aneuëk batée bak pruet neu nyang mulia. Teunyata Nabi geutanyoe geuteundeuk, kaum muslimin. Geuteundeuk Rasulullah. Geuteundeuk Nabi bak geupike keu geutanyoe. Nyang uroe malam geuingat keu geutanyoe. Geuklik Saidina Umar, "Ya Rasulullah, trok até na hana neupeugah bak kamoe. Droen hana makanan, andai neuceurita bak kamoe, akan kamoe mita makanan di kota Madinah, kamoe intat u rumoh droen, ya Rasul. Trok até na." Peue neujaweueb lé Rasulullah, "Lôn rida, lôn teundeuk, wahai sahabat lôn. Nyang peunteng hana di antara umat lôn nyang meunjadi binasa." Geutanyoe umat geuingat. Rindu geuh keu geutanyoe, geuingat keu geutanyoe. Sementara geutanyoe uroe nyoe peue ta nyang ka tabalah terhadap jasa Rasul. Bèk lé taneuk peugah peue laén, kadang na harta teumbacut hana meuteuka inseup até teuh untuk tajak ziarah bak makam Rasulullah. Sementara Rasulullah malam geuingat keu geutanyoe, sang-sang le that harga harta geutanyoe, hana, kaum muslimin. Hana. Pajan taneuk mita keumuliaan, soe mantong nyang jak ziarah lôn watée lôn ka hana lé, seakan-akan jak ziarah lôn watée mantong udeb. Geutanyoe geuingat-ingat uroe teupeu. Sementara geutanyoe nyang hana harta, peue ta nyang ka tapeulaku geutanyoe untuk membalas kerinduan Rasulullah? Agama teuh uroe nyoe dihina, Rasul dihujat. Geutanyoe umat Islam yang mengaku diri cinta kepada Rasul, peue ta nyang ka tabalah, peue ta nyang ka geutanyoe kerjakan? Paling tidak uroe nyoe berkontribusilah untuk agama. Geutanyoe Rasulullah, kaum muslimin, bak pike geutanyoe umat. Maka maulid bukan hanya sekedar seremonial. Bèk tapike tanyoe peugöt mulod, tanyoe dum uroe nyoe peugöt mulod tang-tang kan. Hanya sebatas budaya, lheueh nyan untuk peugadôh hék, penghilang penat, gantoe tapeugöt keyboard, duek dakwah. Sigohlom geuék teungku dakwah, hôi arti lé padub droe. Nyoe nyang ka teujadi nyoe. Sigohlom peugah dakwah, hôi arti padub droe. Lheueh meulagu-lagu, barô geuék teungku. Meunan geuék teungku, meunan ibeudôh ya Allah kali kalon arti. Seakan-akan tanyoe uroe nyoe budaya peugöt maulid nyan hanya sebatas hiburan. Dakwah nyoe sebatas hiburan. Penghilang lelah. Lheueh hék takeureuja bunoe uroe tapeutimang ureuëng bi khauri, malam peugöt dakwah. Selesai dakwah, selesailah sudah. Abéh dakwah, abéh, hana urusan. Bék dakwah ureuëng meupaké lam gampông, bék dakwah meutamah karu. Bék dakwah lam meuseujid teutap hana ureuëng, lam meulasah teutap kosong. Meunpeue hana makna dakwah? Na kan hana. Tetapi tanyoe kurang sadar apa arti daripada di balik perayaan Maulid Nabi. Maulid Nabi bukan hanya hura-hura, tapi untuk menjadikan iktibar dalam kehidupan. Tacok contoh bak sikap dan kepribadian Rasul. Taneubuktikan bahwa geutanyoe umat yang cinta kepada Rasul, yang sayang kepada Rasul, dengan berkomitmen untuk memegang teguh syariat yang telah dibawa oleh Rasulullah. Bukan malah mengabaikan syariat. Makin le tabeuet, makin cinta teuh keu agama. Makin le tapeugöt maulid, makin yakin teuh bak daya beuet. Makin taat kepada syariat, makin itimoh rasa geutanyoe sayang kepada agama, memiliki dengan agama, bertanggung jawab terhadap agama, dan mempersiapkan diri mati sesuai dengan syariat agama. Meunan peugöt maulid. Bukan hanya sekedar peugöt-peugöt mantong. Tapike nyoe tapeugah cinta deungon Nabi, tasie iték dua boh, sie manok dua boh, ka abéh urusan kon. Nyan ceurapée jih. Imita ju jih manok dua boh, itanyong le that ka pajoh bak mulod. Nyan. Kan nyan. Hadirin yang berbahagia. Buka. Nyang tawoe lom bak saat bunoe. Lé geubeudôh Bilal bin Rabah geucok tungkat. Nyang geucok tungkat geuba. Trok meuseujid geukheun lé Rasulullah bak Bilal, "Bilal, nyoe palui ya Rasul, jok tungkat bak Angkasa." Geucok tungkat lé Bilal geujok bak Angkasa. Nyan sira geujok di Bilal muka geumeukreuom nyang kareuna geutanyoe geuba tungkat phon ka pép-pép geuh. Ya. Nyan sira geujok muka meukreuom, geutanyoe geujok nyan meusinyok bacut geujok. Ha. Keuneuk beungéh geuh. Pakon Rasul dikeumuk po. Ka keumunan geumat tungkat lé Bilal, lé Angkasa. Langsong geudong Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Neudong Saidina Abu Bakar, "Ya Angkasa, bék tapoh tuboh Nabi Angkasa. Nyoe pat tuboh lôn keu geulantoe Angkasa. Tuboh lôn keu geulantoe." Watée nyan neukheun lé Rasulullah bak Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, duek." Meuleuphob teuduek. Taweueb sahabat hana dawa-dawa ngon Nabi. Itanyoe umat uroe nyoe kon meudawa pih ngon Nabi. Nabi-nabi kheun, beutôi that geubab tu. Nyoe beu tu'um teuh. Keu Nabi kheun uroe nyoe. Hai keu mak Nabi takheun. Aleuh nyan ka macam dong, sinun baca bak media bak nyan, keujeuet bahaya that ka tanyan uroe nyoe. Hati-hati mian. Ya na, HP ya na. Neubloe beuraya-raya lom keu aneuk neuh. Ya. Leupah bahaya ka uroe nyoe. Macam ka na. Hana keuteupeu-teupeu pih. Hana keuteupeu pih ju. Masyarakat kaum muslimin. Lheueh nyan, neuduek aju Abu Bakar, hana dawa-dawa. Ya, hana dawa-dawa. Peue nyang geupeurintah lé Rasul, geuduek, dia peugah duek-duek. Keumudian geubeudôh Saidina Ali. Lagée nyan cit lom, beudôh Saidina Utsman, meunan cit lom. Keumudian geudong Hasan dan Husin geukheun bak Akasah, "Wahai Akasah, kamoe cucoe Rasulullah. Kamoe leubeh beurhak meunjadi peunubus bagi tuboh Rasul. Kamoe geulantoe Akasah, tuboh kamoe neupoh." Neujaweueb lé Nabi, "Hasan dan Husin, cucoe lôn, bijéh mata lôn, duek aneuk meutuwah." Geuduek Hasan dan Husin, teurakhir geudong Sayyidina Umar ibnu Khattab radhiyallahu anhu. Neudong Saidina Umar neumat peudeueng. Nyan teuh neumat peudeueng nyan di Akasah ka mulai ragu geuh. Ka geubeudôh Umar, peudeueng bak jaroe, ka meuramah uroe nyoe. Teunyata peue teugeumot peudeueng hai Akasah. Tuboh lôn keu geulantoe Akasah. Lôn lakée, lôn mohon bak gata uroe nyoe bék tacukée Nabi nyoe pat tuboh nyang hina nyoe Akasah geulantoe. Tacok tungkat nyan Akasah tapoh tuboh lôn, han seb sigoe tapoh 10 Akasah. Han seb 10 tapoh 100 Akasah. Han seb 100 tapoh ubé-bé ék di Akasah. Han puas gata deungon tungkat Akasah, nyoe pat peudeueng tacok Akasah. Taték-ték tuboh lôn Akasah, tapeuancô tuboh lôn. Nabi bulée bék duroh. Subhanallah, cintanya para sahabat. Jangankan menyakiti tubuh Nabi, bulée geubék duroh. Sementara geutanyoe umat nyang geubela-bela lé Rasulullah, uroe nyoe bahkan menyakiti perasaan Rasul dengan mengabaikan agama. Taagap abaikan agama uroe nyoe, Islam tatiek-tiek boh. Hampir kadang meunyoe tajak peuriksa hana rata rumoh uroe nyoe geutanyoe menterapkan syariat Islam dalam rumoh maséng-maséng. Ci peuriksa siat rumoh-rumoh geutanyoe uroe nyoe. Padub boh rumoh nyang na aneuk di dalam pesantren nyang mengerti ilmu agama secara murni. Ci peuriksa siat. Coba uroe nyoe introspeksi diri sendiri yang mengaku sebagai orang yang beriman. Nabi geutheun deuk bak geubela geutanyoe, geutheun deuk bak geubela agama, itanyoe troe uroe nyoe tareuleuh agama. Seakan-akan pada pandangan tanyoe hana manfaat ileumèe agama. Maka beudôh ramé-ramé tanyoe lét keuhidupan dunia. Kon hanjeuet jak sikula, tapi ingat bèk tuwoe akhirat. Ramé-ramé ureueng nyang intat tuwoe geutanyoe aneuk teukeudeh bak pesantren, bak pendidikan agama. Pak adoe-adoe lôn nyang na di Kuta Krueng hana peue ragu, adoe. Hana peue ragu, teuingat that lôn yoh ubeut baroe jih, lôn beuet hinan lam musala ngon Abu. Ngon Abu Haji kamoe beuet watèe nyan lam musala, neukheun lé Abu, ureueng beuet jundullah wa jundur Rasul, teuntra Allah, teuntra Rasul, hana peue ragu, pantang surut ke belakang. Bèk susah neuh, hana peue yo deuk. Hana peue yo, han deuk. Nyoe beumeutuah lôn peugah. Peue nyang ikeureuja bak peumeurintah sampoe pensiun na, tanyoe takeureuja bak Allah Taala hana gaji. Hana peue ragu dong dua. Itanyoe mak meunan cit, jangan pesimis terhadap agama. Nyoe nyang peureulèe tarobah mindset geutanyoe uroe nyoe. Ulèe geutanyoe mukmin uroe nyoe dicuci, dirah lé ureueng kafé, seakan-akan tamita ileumèe agama tinggai geutanyoe. Seakan-akan orang yang mengerti agama talo ke dalam kawan, tidak mampu bersaing. Salah. Salah. Nyoe nyang peureulèe tarobah. Maka didik generasi geutanyoe supaya menjadi generasi yang mengerti ilmu agama. Karena nyan singoh nyang jeuet keu masa depan geutanyoe, dia yang akan bisa membimbing geutanyoe, membantu geutanyoe, membawa kebahagiaan dalam kehidupan geutanyoe. Laén mandum hana, mi. Meuthon ka lôn jak hinoe Pidie nyoe, lôn jak bak jamaah nyang woe bak Allah. Meuthon mi. Na jamaah diwoe aneuk sidroe Beulanda ngon mata ulèe lôn kalon. Jamaah geutanyoe, aneuk geuh sidroe Beulanda iwoe, sidroe Jepang, nyang sidroe Medan, nyang sidroe Banda Aceh. Nyang i Jepang bak perusahaan rayeuk, nyang i Beulanda kana perusahaan droe, nyang i Medan jeuet pengusaha, nyang i Banda Aceh kepala bank ternama. Ék kuapai mantong uroe nyoe. Mak i meulinggai, jamaah geutanyoe Sirul Mubtadin. Cuco-cuco woe bandum duek hinan. Ilôn watèe nyan hana lôn sôk bajèe dinas, lôn sôk bajèe biasa, meuridak hana lôn sawa. Lôn duek lam kawan, ceurita lah antara adoe ngon aduen. Mak i teungoh geuseumanoe. Meusidroe na itamong. Meusidroe na itamong ni. Duek ceurita. Kiban aneuk droe keuh, isinyak lôn inoe ka mulai neuk jak bak fakultas kedoktoran. Nyang sidroe pulan, nyang sidroe ka sapat ngon abang, ka ijak keunoe, nyang sidroe ka sapat pulen, ka meunoe, ka bulan, ka pulen. Teubiet jeunazah. Lôn tuan tukang peugah haba watèe nyan. Teubiet jeunazah, lôn tuan tukang peugah haba. Lôn peugah haba. Teulheueh lôn peugah haba. Oh, kon meunan. Teubiet jeunazah, seumbahyang watèe nyan. Nyang kana teulat peugah haba. Watèe seumbahyang mi meudoa. Meusidroe hana cuco ngon aneuk nyang hebat nyan nyang dong keu imum dan bahkan meukeue makmum hana. Meukeue makmum hana. Meukeue makmum hana. Beudôh teungku imum geukheun bak lôn tuan, "Abi, neudong droeneuh keu imum, Abi." Lôn peugah, "Bèk droeneuh yue." Beudôh aneuk jak yue bak lôn, lôn beudôh lôn dong keu imum. Lôn kheun watèe nyan, ureueng droeneuh nyang leubeh beurhak jeuet keu imum. Bèk teungku, bah buet droeneuh. Dong lah lôn imum, seuleusai dong imum ceuramah watée nyan. Inan lôn peutak tueng nyang kheun ureuëng nyoe. Uroe nyoe, nyoe mi geutanyoe nyang teunyoe di hadapan geutanyoe hana geuharab keu pangkat aneuëk geuh. Uroe nyoe hana geulakée hareuta bak aneuëk, tapi nyang sangat geuharabkan uroe nyoe adalah untaian doa. Nyang tatem meudoa lé geutanyoe, "Allahummaghfirlah, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn." Nyan mi. Nyan nyang paleng tarindukan lé geutanyoe. Di saat tanyoe talop lam kubu, hana pat talakée bantu, seupôt teungoh. Seudeh teusidroe-droe teuh. Takuba aneuëk na takuba, tapi hana teuingat dikeue geutanyoe. Weueh até teuh seudeh teusidroe-droe teuh, sidroe-droe teuh mi. Hana yum mata nyan, hana yum. Hana yum hareuta nyan, hana yum rumoh nyan. Karena bandum akan dicok lé ureuëng laén. Hana yum. Karena untaian doa nyang sangat tanyoe rindukan. Taklik-klik, tabaeu-baeu, aneuëk meutuwah, ka lheueh paleuet aneuëk sigoe-goe, aneuëk ka meuseudeukah sigoe-goe meutuwah. Sigoe-goe mantong aneuëk bék tuwoe keu gohlom aneuëk. Nyan nyang taharapkan. Bukon pangkat, bukon jabatan, bukon keumewahan. Maka sabe lôn peugah bak geutanyoe banmandum jamaah nyang kana dalam jamaah, teutap istiqamah geutanyoe beurada dalam barisan jamaah dan keubah generasi geutanyoe supaya mengerti agama. Alheuh nyan, walaupun harta nyang kana bak geutanyoe, paling tidak manfaatkan keudroe teuh bacut. Manfaatkan keudroe mak bacut, walaupun tapeulikot donya singoh, ka lheueh geutanyoe tarasakan nikmat deungon harta nyang geutanyoe miliki. Paling tidak lagée lôn peugah tanyoe, ka lheueh meununaikan rasa rindu geutanyoe. Tiak peupuléh rindu teuh bak Rasulullah, tiak meuseulaweuet bak makam Rasul. Mungkin tiak peupuléh rindu teuh, tiak kalon, tiak pandang Ka'bah Baitullah. Nyan sang mungkin, adapun tapeulikot donya, ka puah até teuh. Adapun takeubah harta, imeuweuek-weuek lé wali teuh, sang ka rida até teuh. Paling tidak, na lah tarasakan nikmat dalam kehidupan geutanyoe sempat menunaikan rasa rindu geutanyoe terhadap Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe mari mak meutuwah nyang berbahagia, geutanyoe sempatkan diri untuk beramal. "Wa tazawwadu fa inna khairuz zadi taqwa." Mita pangkai, mita bekal, dan sebaik-baik bekal adalah takwa geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ad-dunya mazra'atul lil akhirah." Donya nyoe tempat bercocok tanam bagi akhirat. Apa yang kita tanam, itulah yang akan kita tuai. Bila kebaikan yang tapula, maka tentu saja kebaikan yang akan tapanen. Kejahatan yang kita tanam, tentu saja kejahatan pula yang akan geubalah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari geutanyoe tetap mencari amal. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah geutanyoe kepada kebaikan-kebaikan, sigohlom nyawöng geutanyoe geucok pulang lé Allah. Fata'ammal, berpikirlah, berpikirlah, berpikirlah selagi masih ada kesempatan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum binafsi wa taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.